Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ó bái bondú ókkol, keén asó? Bála asó né? Murubbi ókkol, ekkán hotá hoó foribó tuáñttú. Ekkán hotá hoó foribó de, hotá gán. Junaid bái asé né, hotá niyé re? Arsal Media Junaid zibá asé, añárar bái, Misa Media ya, híba asé né, hotá niyé? Táile Junaid báire hoitó saidde, ki hoó de, tuáñre de Arsar torfóttu bicí veto power diye falla ehón. Tuáñr pelaine telaine lage de, Amir sábore súraito no dibar. Amir sábore Bangladecor mazé, tuñí ehón bicí Daktor Yunusore attack goródde dahá zar. Ete tuáñre tuñí sinó né, tuñí honnúa, tuñí ki hoódde, tuñí hoódde hín, hondilla gorí aró hoór, ki báfi aró hoór, Daktor Yunus honnúa, Bangladec sorkaror átor mazé zodi añárar Amir sáb zodi accident óiye, híba híyanor mazé honó plan loi aró ya híbare ducmani gorí dóijje, ya honó mikká dóijje, hoódde óileyo, Daktor Yunus hon hálotot ehón? Añárar Amir sáb asé de zobin yián honnán? Tuáñrar torfóttu ukil asé né? Amir sáb loiyaré dahá goittó zaibolla, Amir sábolla kuçót matibolla tuáñrar torfóttu. Toi ze sala sala hé sala mazé añçi zagói, dec dóri ziín attack gorór. Hín loiyaré honó Amir sábore honó zehólottú eri no dibolla, hín loi plan goijjó né honó, tuáñra hozon asó né honó, er bútore plan honó honó asé, ekká gorí hoiyó sai. Tuáñra zibá plan, Yunus cá hén hoódde, tuñí Yunus cá hoití, hotá Allah no hoiyé no farirá. Híba manúic híbare, híba uggúa Arkán decór mazé, Tottobade, Mottusoror mazé, híba sorkar híbar laek manúic híbare híyan mazé aní diyé, híba uggúa Bangladecór esthaníyo manúic, uggúa Bangladecór ehón sorkar híba. Híbare bout maincé support goré, kissú maincé party ókkole kursi bolla support no goré, héndilla óibo. Gorók no gorók híyan mosala tarár. Añárar Amir sáb hére holomma goillá asé, sorkar ehón híbar Pakistanor mazé Emran Hánore 72 percent e hortal goríyo kissú bal beha gorí no fare. Ehóno bortomane sorkar ibá átot mazé asé, fottí din tarár bútore election olla hoijja fojja der bade yó zodi bal beha gorí no fare. Añár hotá híyan no. Añár hotá óilde tuñí híbare Yunus cá hoó hoiyaré attack goródde Amir sáborolla ziyán ekkán mani mamela hora goitté tuñí Arsar Media Hezbetar óiyo hon teliar diyé tuáñre loi. Tuñí misá hotá yó hoi faro, 76 mazé ekkore azad gorí félaiye, ere engoijjé tuñí hín no hoór. Hé hísabe tuñí teliar mazé goilló goi, Arsar Media tuñí ezzon. Hé halotor mazé honó tuñí Amir sábore saf zaibolla tuáñra uggúa honó plan goijjó né? Amir sáborolla mani mamela dure de ítara no duribolla, honó ekkán rasta óiye, hodilla rasta óite no dibolla, saf sristi óibolla, héndilla honó tuáñra uggúa plan goijjó né honó, tuñí planor mazé asó né honó? No táile tuñí, tuáñttún okat dur asé né? Ehón Bangladec sorkarore attack goré tuñí bade Rohingyar bútore hon mar fuatte okat asé de. Yunus cá, e Yunus cá, tui endilla, tui dahait, tui sur, tui endilla, aiyóre boiccós gai de, ende onde hín hoibolla okat yián Rohingyar bútore asé de íba hon mar fua íba. Michael Ali íba honnúa. Tuáñr power en diyé hone, tuñí íba goródde, mottí de lagedde, Amir sábor mamela yián, hóñc mikká óite no dibolla gorór fán lager. Mottí de endilla mikká lager. Tuñí ere asó né, Arsar Media? Mottí de lagedde héndilla. Tuáñra uggúa plan goijjó, Amir sábor mamela yián, decólaré attack goille decólattú furibó, sorkarore attack gorér en hoódde óile mediaolaré attack gorér en hoódde óile honó uggúa mediaolattú furibó. Hé hísabe mamela yiánore, mani honikka durer, honó uggúa ya ukilottú, ya honó uggúa Bangladecór esthaníyo maincóttu, ya honó uggúa Allar bondattún, héndilla fet furer en hoódde óile tuáñr attack íba loiyaré, bade Amir sábolla durer de ítara duñte no dibolla, báfer de ítara báfite no dibolla, dua gorer de ítara dua goitte no dibolla, mani héndilla uggúa plan loiyaré tuáñra master plan óibo de eriya, noiya plan. Ehón de Arsar noiya mikká uggúa niyelle de dahá za. Hezbetar óibolla, teliar dibolla. Tuñí honó here hone, tuñí honó here né, noóile tuáñre kiyé faiyé attack goráiye, Daktor Yunusore attack goráiye, tuáñre kiyé faiyé, tuáñre yá hók hone diyé? Sára na de beçain mazot tin eçe de né. Hé? Okator baáre gorí gorí aró te duror mazé foóñiccó goi. Añára matibolla mojbur no goijjó, bade. Añára aga gura, gujja tita, hín bekkún zani to. Kiyólla attack gorór, kiyólla keén óiye de, bade eddur power hontí óiye, hín añára ekka ekka no fainne. Hom se hom manúic bifotor mazé asé, here Bormar mazé, Bangladecor mazé aró kissú bái bifotor mazé asé, attack goródde hín añára dol begairot no hítara. Decótta maincóre, decór presidentere, ya decór uggúa mani hastire attack goille añára dol Rohingya dol begairot no hítara fure. Furibó, hár decótta fure. Tuáñttún time híba no tuáñr. Tó tuáñra ziín plan gorór, plan íba golot gorór. Golot gorór, mottí lagedde tuáñra Amir sábore duñre de ítara duñte no dibolla, niyolibar honó ekká rasta ódde óile niyolte no dibolla, héndilla uggúa plan goijjó, plan híba asté gorí sóri zagói. Attack no goijjó. Héçam sára beçain, héçam sára dol gorí aró tákile bála. Request gorí, dua gorí fari de, durot aijjó. Daktor Yunusore, Bangladecor inore attack gorí fari de, duror mazé no. Hom se hom halotor buzó sino. Okator baáre kela zor goi kene mamela. Misá hotá hoór hoó na, ure 1000 maijjé, ure 2000 maijjé, ure 50,000 maijjé, ar sai giya gorí félaiye, híyan hoó. Misá hotá dórmo dol óiye tuáñrattú. Bos, Daktor Yunusore direct direct attack goródde ki Amir sábor mamela híyan óite no dibolla? No goró na, híyan kiyá goró? Dera boi beci hom, beci gorí félor, hom gorí félor no só. ARSA-r media has better óiye misá hotá hoiyaré. Abar tuáñttu kiyólla dhaktor Yusufore tui, tai, ei, sei, héen goríyaré tuáñr giya gorér. Tui honnúa, híba honnúa. Íba decola, kurisir mazé aniyaré thani boga gorai diyé de íbare. Kabel no tolla, tui honnúa, tor okat asé, tui tai héen goríyaré bebohár goródde. Naki Amir sábor mamela yián hora gorí dibolla sódde. Sarar bar thaim thalile gom no. Are asé no tui, taile ekka mati asé de.